أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ ɲiŋ Araboo wuraaroo la. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee so kayiroo la, ŋa a loŋ Gambia la duwoo talaata. Bari bii n na kumoo be meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti, m be n na my advice to the MPs. Wo le mu ɲiŋ ti ko m be yaamaroo meŋ lafita dii la jaŋ n na MP la, member of the parliament, niŋ n ka a fo i ye depiteolu. Kaatu ŋa a loŋ depiteo maybe Faransi kaŋo le mu wo ti. M be yaamaroo meŋ dii la jaŋ, a si ke noo UDP depiteolu ti, a si ke noo hani a maŋ ke UDP depiteolu ti. Kaatu NPP depiteolu ka n na yaamaroo, a te taa kaŋ wolu kaŋ, a te taa taa la. Bari depite wo depite naata i lafita bankoo la, i lafita Gambia bankoo la, hani NPP depitewo le mu i ti, i si ɲiŋ biiloo calculer kunke, biiloo meŋ naata ka ali kaŋ, ka a fo ko ali ye a paasi puru joojoolu la kuwo ɲiŋ. I ye a loŋ mansakunda always, i ka biili nambara biiloolu le naati, biiloo meŋ ye a loŋ komi ko niŋ i maŋ i hakkiloo tu, puru ka biiloo against a si koleyaa i bulu baake niŋ i mu depitewo ti. Because i ka MP taa le i ye i sembendi samasiŋo la. Ɲiŋ kamma i kana dulaa soto. Baawo niŋ i ko ka joojoolu la life beteyandi, ka i la kuwolu beteyandi, niŋ ite balanta wo la, maybe wo te diyaa la joojoolu ye. Yoo, wolu be a je la komi ite maŋ lafi i la. Yoo, i ka wo palaŋ siifaalu dadaa teŋ, mansa jawoolu niŋ i lafita ka mee mansayaa la, sako Afrika. Niŋ i lafita ka mee, i ka kiiti bundaa le taa, i ye a ke i la jooraŋo ti, i ye saabisimaanoolu taa, i ye a ke i la jooraŋo ti. I bere fayi bundaa fanaŋ na moolu taa, i ye a ke i la jooraŋo ti. Niŋ i ye ɲiŋ bundaa saboo soto doroŋ, i si tilimbaliyaa ke noo bankoo kaŋ, feŋ te bo la jee. Aduŋ ali noo lamoyi de. N na kumoo labaŋ, n na audio labaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, m be muru la jee koteke de. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ coalition diyaamoo meŋ be keriŋ, Gambia diŋolu, ali kana ali tuloo dundi jee, ali kana hani lamoyi, sako moo si interest a la. Ali ŋa beroo taa ŋa a fayi, ŋa Adama Barrow ate kana hani loo, ŋa balaŋ ko Adama te loo la 2026. A kana taa term sabanjaŋo la. Gambia diŋo bee ɲanta ɲiŋ ne fo la, ŋa balaŋ. Because m maŋ lafi histoire la n na bankoo kaŋ, m maŋ lafi bloodshed la, m maŋ lafi moo ye faa mansayaa kuwo to Gambia kono. Anduŋ, ka ɲiŋ président bula i ye mee i ye continuer, a ka naa meŋ wuluu wo le mu wo ti. Either a diyaata meŋ ye baŋ, a kuyaata meŋ ye baŋ. I nene buka naa, i ka mee ɲaameŋ, i ka i faŋ sembendi wo ɲaa le ma, aniŋ i dendeŋ na moolu fanaŋ ka i faŋ sembendi wo ɲaa le ma, i ka kuruyaa ke wo le ɲaama, i ka hani ka kuruyaa ke wo le ɲaama. Ŋa a je le ko meŋ ŋa a loŋ ko, even though nte niŋ polisoolu buka tara kankiniŋ, bari ŋa a je ko video to ŋa ye meŋ je, meŋ police inspector tuloo fadi. Haa, niŋ wo maŋ ke Adama Barrow la supporter ti de, ŋa a miira wo dulaa to jee faŋ i banta keŋ de. Bari ali ye a je le, selective justice fele. Kaatu ŋa a miira wo polisoolu bee te tara la looriŋ wo to, paaraalu te tara la looriŋ wo to, wo ye wo tuloo fadi, a ye a tara a maŋ ke Adama Barrow la supporter, maŋ ke wo maarii ti. I ye a maarii tu jee wo ɲaa, hani a ye a tara ate le be siloo kaŋ. I maŋ a ke niŋ wo dulaa to jee m be ɲaa la. M maŋ wo miira de. Woto luwaa maŋ tara tilindiŋ banku diŋo teema, niŋ ŋa Adama bula continuer ta, a be ke la yeebaa bankoo le ti. Aduŋ coalition kumoo meŋ be fo kaŋ, wolu bee be meŋ ke kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ka mansakundaa meŋ be siiriŋ, I si sawoo soto ɲaameŋ ka continue, because ɲiŋ mennu be a ka fo independent, i ka fo coalition, a bee mu banku nakarilaalu le ti, m be sayi la a kaŋ. Bari n bee si miira ɲiŋ na hani dindiŋo di, n ko hani dindiŋo di. I ko niŋ i ye a moyi ali ŋa taa n na kunuŋ dulaa to. Woto kunuŋ ɲiŋ ne diyaata i la, i taata daameŋ kunuŋ, jee le diyaata i la, niŋ a maŋ diyaa i la, i buka wo fo de. Woto ŋa n faŋ ɲininkaa baŋ kaŋ, baadiŋo di, coalition 2016. Fo a ye a tara wo coalition la naa, a beteyaata ntelu la le baŋ, fo a ye a tara n te wo coalition la tooroo le kono hani saayiŋ baŋ? Niŋ n be ɲiŋ calculer, ŋa a miira m be wo la tooroo kono hani saayiŋ. Woto muŋ ne ye a ke n ti, m be tooroo kono kuwo meŋ kono, n ɲanta ka wo repeat? Muŋ ne ye a ke n ɲanta ka wo repeat? Niŋ meŋ laata i faŋ na, bee ye taa loo i faŋ ye. Bari Gambia le mu, niŋ meŋ kaɲeta hani, meŋ na kesoo siyaata hani kese kiliŋ ti, wo le ɲanta ka kaɲe. Woto niŋ i ye a noo, bari ka fo i be i faŋ suŋ patiyolu le bondi la. I ye pati 100 wulindi, moo la haaju te jee. Moo wo moo ndiŋ bee ka i taa soto, niŋ doo ye 10 soto, doo ye 100 soto, meŋ ye 100 soto, wo le be tambi la. Ɲiŋ ne mu democracy ti. I ye ɲiŋ coalition kuwo faŋo bee je, a bee mu nakaroo le ti. Mennu maŋ semboo soto, wolu le lafita i ye tara sembetiyolu la palaasoo to. Patiyo mennu ye semboo soto, i ye tara wolu la palaasoo to. Ali n kana soŋ a la de. Ali ŋa taa, i bee ye a ɲini i faŋ ye. Ŋa loo UDP kooma, ŋa a tambindi, lonnaalu bi jee, moolu be jee mennu ye bankoo kanu, i ye ɲaatonkoo soto, meŋ lafita bankoo la, a ye balafaa soto bankoo ye, aniŋ bankoo diŋolu ye. Ŋa bula a nooma, ŋa a tambindi, a ye n na bankoo bondi. Wo le fisaata ɲiŋ faŋ ye mansaɲolu niŋ faŋ ye ɲaatonkayaa niŋ faŋ ye bannaayaa ɲininnaalu. I ka naa i be kumoolu fo la, ŋa bula i nooma. M be faŋ nene wolu la woto de, niŋ n sonta a la de. Wo le mu n na kumoo ti bii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali baadiŋ Maana Umar K. Touré. Kaatu moolu la laabaliyaa kiitoo ɲiŋ na, ka a komi ko i maŋ soŋ UDP la petitionoo samba la. Wo le ye mansayaa dii Adama Barrow la, moolu maŋ tooɲaa niŋ faniyaa loŋ noo kote ka a bondi ɲoo to. Woto wo joojoolu hani a tara itelu fee i ye meŋ ke i ye a ke a ɲaa le ma, bankoo moolu, wolu maŋ laa i la wo decisionoo la, anduŋ wo te bo la moolu hakkiloo kono. I fanaŋ maŋ kuu noo wo to. Yoo, bari nte ko niŋ alitelu sonta ali ye ɲiŋ biiloo paasi. Poliisoolu ŋa a loŋ ne already wolu be Adama bulu le de. A faŋo ye wo fo de. A wolu ka a taa ti le. Bari i ko, joojoolu buka kiitoolu bee diyandi itelu la. I duŋ i lafita wo le la silaŋ. So silaŋ i wulita naŋ niŋ ɲiŋ biiloo ye a murundi naŋ, puru niŋ ɲiŋ paasita joojoolu fanaŋ si itelu sawoo ke. I be préparer kaŋ ne siniŋ kamma, bii dammaa nte de. Ali kana bii jiibee, a de long run ɲiŋ ne jiibee. I be préparer kaŋ meŋ kamma, wo le mu m be électionoo meŋ bayindi kaŋ, 2026 meŋ be a bayindi kaŋ, Adama Barrow a maŋ ɲaŋ na loo la, m be sayi la a kaŋ. Ɲiŋ i ye wo le loŋ, biriŋ saayiŋ i be feeroolu dadaa kaŋ, meŋ ye a loŋ ko niŋ populationoo maŋ lafi i la, bari saayiŋ i si service niŋ joojoolu niŋ IEC tarindi i la sayitoo la. Ɲiŋ kamma la i si leverage soto moolu kaŋ. Kana soŋ a la de. Gambia diŋolu, ali kana soŋ a la. Afrika mansakundaa, atelu mennu be service kono, atelu mennu mu joojoo ti, ali ali hakkiloo tu, i kana ali bula banku diŋolu kasaara la. A jiibee meŋ keta Keneya. Afrikanoo buka karaŋ de. Meŋ keta Senegal, ŋa wolu bee je de. Saayiŋ saayiŋ meŋ keta Keneya ŋa a jiibee. Janniŋ i be loo la i la banku diŋolu moo 10 niŋ koo be faa la, fo moo 20 niŋ feŋ be faa la. Wo koolaa ite ye naa fo ko saayiŋ n sonta banku diŋolu la kaŋo la le. Muŋ ne mu i niŋ banku diŋolu te kacaa la, i ye soŋ banku diŋolu la kaŋo la, wolu le ye i kii jee. A maŋ ke ɲiŋ ti ko ite ye i faŋ ne kii jee. Bari niŋ i siita i ka i fansuŋ semboo le taamandi, i ɲina bankoo diŋolu la mennu ye i ke jee. A fele moolu kasaarata, saayiŋ a naata soŋ banku diŋolu ma, ali be balandiŋ meŋ kaŋ, n fanaŋ sonta a la silaŋ. N si kacaa noo. Muŋ ne ye wo jari? Bari niŋ i ye a je wo bee kara ke, wo poliisoolu mennu ye live bulletolu fayi, i ye moolu faa, wolu be naa i doŋ ne la juloo la, tili doo be naa soto la de. Anduŋ Ruto fanaŋ ŋa a fansuŋ too le soto saayiŋ. A ye too jawoo soto a too la, moolu faata a la mansayaa kono. I ye n na kumoo, Afrika mansakundaalu te laa la i la. Bari niŋ i ye ɲiŋ bee je, joojoolu le ka a diyandi i la, aniŋ service maanoolu, police. Ɲiŋ ne ye a kandi. So, niŋ ali ye a diyandi Adama, ali ɲiŋ la ɲiŋ paasi, Joojoolu be tara la Adama deemaa la le, polisi baa deemaa la. Siniŋ niŋ moolu maamanta, i ye kuu wo kuu ke, a be wolu le use la ka a ke busoo ti ka moolu busa. Anduŋ jaŋ noolu fanaŋ be bo la a kalama, a si a tara Gambia diŋolu niyolu bota, after wo koolaa, i fanaŋ ye naa nimisa. A si a tara it's too late. Woto ali ŋa kuntu a ɲaato biriŋ saayiŋ, janniŋ ŋa futa a ma. Nte ko n na advice meŋ ti, ali kana biiloo pass. I ye a loŋ, ɲiŋ biiloo nene naata le de, ali balanta a la. I lafita a murundi naŋ kote. But why now? Nte la ɲininkaaroo mu wo le ti. Because i ko suluu tambita ne siriŋ kumbota. Hamadi Ba bota a fo la saayiŋ saayiŋ na, a maŋ hani mee ko joojoolu ɲanta a kata la, i ka Kara Mansakundaa felindi kiitoo to. Baawo mansa ka boyi kiitoo to. Wo le mu ɲiŋ ti joojoolu maŋ ɲaŋ na ka tiliŋ, i ɲanta Kara Mansa feeboo la le. So wo feeboo be ke la ɲaadii le saayiŋ, wo le mu i be joojoolu dugu kaŋ ne teŋ. Haa. Mansa be joojoolu dugu kaŋ teŋ ne. Ko a le mansa tajirente aniŋ i pareeta a ke la, i ka a start teŋ ne. Woto, niŋ ali ye wo loŋ, depiteolu mennu lafita bankoo la, m be ali bee le majandi. Bari niŋ a tara ko, n na kumakaŋo te taa la wo to, bari n te a fo noo woto UDP depiteolu. Ali kana n na kundoyaa jiibee de, n faŋ na hakkilindiŋo m be wo le fo kaŋ jaŋ. Aniŋ ŋa meŋ miira ɲiŋ biiloo la kuwo to. Woto, ali la kulaaraŋo la, ali niŋ a ye laa, ali ye ali kuŋ kiitindi kendeke, niŋ biiloo ɲiŋ fanaŋ hani a be paasi la, ali too kana sayin a bala, atelu kana tara jee de. Ali too kana tara jee de. Noŋ te ali ye busoo le cika, ali ye a dii Adama Barrow la, ali ka a ye ko busoo dii joojoolu la, i ye naa bankudiŋolu busa, aniŋ ntelu faŋolu mennu be a paasi kaŋ. Atelu opposition olu. Ali si wo loŋ. Joojoolu be dookuwo la le, i ye n na kumoo moyi. Kiitoo bee te tiliŋ noo la, bari ŋa a jiki doolu bi jee to, wolu ka fisaya. Bari niŋ a taata fo saayiŋ Adama Barrow taata a ye maloo duŋ joojoolu kaŋ kono, a be i muta la le. Because jamaa, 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 looyaa kendoolu be keeriŋ ne, looyaalu be keeriŋ ne, mennu ye a loŋ i maŋ lafi nakaroo la, i maŋ lafi haraamu kuu la, bari looyaa jamaa bi jee, kodoo jamaa bi jee, i ka tara wo le ɲiniŋ kaŋ de. Meŋ wo jamaa dii la, i bi taa jee le de. N ka a dii a loŋ, looyaa ka moo faa la, defend, hani a ye a loŋ ko ate le ye moo faa. Saayiŋ, kodoo meŋ ka wo ke noo, niŋ mansa ye kodoo jurumee, i ye a loŋ ko wo le be wo kodoo, wo le be a kendi la itelu ye wo soto, wo le ye a kendi itelu ye wo soto. Wo lafita feeboo meŋ na, a be wo le soto la. Niŋ a je Yaya Jammeh mercenary joojoolu soto i ye a to, because ate le ka i joo wo kodoo la, niŋ meŋ maŋ soŋ wo dookuwo ke la, a si i bondi la dookuwo la, i sayi yaa, i maarii te kodoo soto la. Wolu ye wo le loŋ, wo le ye a kendi, ate lafita meŋ na i ka a ke i ye. Saayiŋ Adama, Gambia joojoolu maŋ lafi ka taa, hani a tara i be a support kaŋ 60%, bari i maŋ lafi taa la 70% to, 80% to. I ye n na kumoo moyi. Meŋ tambita election tambi la, joojoolu ye too soto wo to de, i ye too soto jee. I fanaŋ te wo bondi noo la, fo duniyaa si baŋ. Ankaloolu ka meŋ fo ko best lawyer money can buy. Ala ye ɲiŋ loŋ ne ko mansakundaa maŋ ɲiŋ wundi ko a lafita joojoolu la living conditiono le beteyandi la ɲiŋ kamma la ko fo i la baluuɲaa si fisaya. I maŋ a bete ke wolu, a ke ma wolu kamma. Bari niŋ mansa ye a loŋ ko ntelu la Afrika, a loŋ ko a be daameŋ moolu maŋ lafi a la. A pareeta naa la ka tilimbaliyaa ke moolu la. A pareeta ka kuu ke meŋ niŋ siloo te taa la, bari ka moolu tilimbaliyaa. I ka a kata le, i ye joojoolu taa, i ye kuubaa dii wolu la, i ye kodi jamaa dii wolu la. I ye kodi jamaa dii poliisoolu la. I ye kodi jamaa dii militeeri ɲaatonkoolu la. Wo tumoo i lafita meŋ ke la, i si a ke, feŋ buka bo jee. Woto dipitewolu, m be i yaamari kaŋ jaŋ, wo le ye a kinti n na yaamaroo, comme n na advice to the MPs. A daliiloo mu ɲiŋ ne ti ka ali yaamari ko ali biiloo ɲiŋ ali kana a paasi. Ali kana miira ɲiŋ na ka a fo ko joojoolu be naa la ali against la le, ka a fo komi ko atelu le maŋ lafi, hani. Niŋ i lafita palaasoolu kafu la, dookuulaalu la joolu kafu la, wo ɲanta ke la le across the board. Ticcaalu wo, poliisi wo, moo wo moo, civil servants o bee. Bari ŋa a miira itelu le ko i ye doo le kafu jaŋ nuŋ foloo ka i naa taa fo ko i maŋ kodoo soto ka wolu joo, ka wo jooroo ɲiniŋ ke. Saayiŋ wo kafuroo nafaa le, i ye a loŋ wo keta politikoo le kaŋ. Yoo, wo ɲoŋo, ɲiŋ fanaŋ be ke kaŋ politikoo le kaŋ. Bari atelu kana ɲiŋ jiibee ko joojoolu be, niŋ jooji kendoolu mu i ti fanaŋ. Feŋ feŋ mu jooji kendoo ti, wolu te ali against la. Tooɲaa, i lafita le i la joolu ye beteyaa, i ye benefit meŋ fo i ye, it's too good to say no. Puru joojoolu la karoo la. But joojoolu fanaŋ meŋ lafita bankoo la, i be a loŋ na le ko ɲiŋ keta dayila le kaŋ. So, woto niŋ ali balanta ka a paasi, feŋ feŋ mu jooji kendoo ti, a fanaŋ lafita bankoo la ɲaaloo taa le la. Aduŋ a ye a loŋ ko ka a fo Adama Barrow ɲolu lafita politikoo le dundi la ɲiŋ kuwo kono puru ka itelu la joolu ɲiŋ selendi teŋ. N maŋ a miira a be ke la kasi ti wo joojoolu maafaŋ na de. Bari a be ke la hakilituwo ti ali bulu, ali ammunition dii Adama Barrow la. Ka ɲiŋ biiloo ɲiŋ paasi, joojoolu niŋ a ye wo bee dii joojoolu la, hani a be bankoo tiɲaa la. Hani a be bankoo tiɲaa la, n ko hani a be bankoo tiɲaa la. I ye n na kumoo moyi. N be saayiŋ n na kumoo kaŋ de. The best lawyer money can buy. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti de. Ali ŋa hakiloo tu wo to.